Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami. Kali ini akan kami menerangkan atau membacakan etika menyambut kelahiran sang buah hati. Namun sebelumnya, klik dulu subscribe dan bell dari channel kami Farouk Ali Ridha TV. Dalam lintas sejarah kehidupan manusia, anak dijadikan ladang utama bagi kelangsungan dan kesinambungan generasi umat manusia yang dapat meneruskan amanah sebagai khalifah di muka bumi ini. Sehingga syariat Islam mengajarkan kita untuk tidak boleh berputus asa dan menganjurkan untuk senantiasa berikhtiar atau usaha dalam menggapai karunia Allah Subhanahu wa taala, yakni memproduksi anak sebagai generasi. Demikian halnya di antara panca maslahat yang diayomi oleh maqasid syariah atau tujuan filosofis syariah Islam adalah hifz an-nasl, memelihara fungsi dan kesucian reproduksi untuk mendapatkan anak yang soleh dan solihah. Islam mempertimbangkan bahawa masalah hak anak sangatlah penting dikarenakan anak merupakan dasar dari lingkungan yang baik dan sehat. Islam juga mendorong pria dan wanita untuk menikah dan memilih pasangan hidupnya yang terbaik menurut mereka, kerana memiliki pasangan yang tepat merupakan dasar bagi terbentuknya rumah tangga yang baik dan yang nantinya dapat menjadi tempat untuk mendidik anak yang baik. Anjuran Allah Subhanahu wa taala dalam mendapatkan anak sebenarnya banyak tertuang dalam Al-Quran. Di antaranya adalah firman-Nya yang berbunyi, "Fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum." Surat Al-Baqarah ayat 187. Maka yang artinya, maka sekarang tampurilah dan carilah apa yang ditetapkan Allah Subhanahu wa taala untukmu. Mayoritas ulama menginterpretasikan ayat Al-Quran di atas sebagai salah satu dalil hukum sunnah dalam mendapatkan anak. Di samping itu ada hadis yang mengokohkan kesunahan dalam mendapatkan anak, yakni tazawwadul wadudal waluda fa inni mukathirun bikumul umama yaumal qiyamah, yang artinya menikahlah kalian dengan perempuan yang mencintai serta dapat memperbanyak keturunan, kerana saya dan kalian akan berlomba-lomba memperbanyak umat kelak di hari kiamat. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan disahihkan oleh Imam Ibn Hibban. Dengan demikian, jelaslah bahawa berusaha mendapatkan anak melalui jalan yang berada di atas permadani ridha Allah merupakan anjuran sunnah yang mendapatkan pahala bagi yang melakukannya. Sebagai Muslim yang akan dikaruniai anak, sebaiknya memang memperbanyak doa dan permohonan kepada Allah Subhanahu wa taala agar kelak anaknya bisa membawa manfaat bagi keluarga dan agamanya. Amin. Melahirkan anak adalah sebuah sesuatu pernikahan, dan pernikahan adalah wujud dari keinginan antara seorang lelaki dewasa dan perempuan untuk hidup dalam suatu wadah yang disebut rumah tangga, yang diiringi cita-cita luhur, yakni terbentuknya sebuah rumah tangga yang sakinah, mawaddah dan warahmah, di mana setiap anggotanya merasakan ketenangan, saling cinta dan saling sayang menyayangi. Cita-cita luhur itu akan terwujud manakala setiap anggota rumah tangga tekun dan bergairah melaksanakan ajaran Islam. Dan dari rumah tangga yang demikian itulah insya-Allah akan lahir keluarga Muslim yang baik. Dengan kata lain, zurriyatan thayyibah, usaha untuk membentuk suatu komunitas yang khairul ummah, maka setiap anak yang baru lahir
harus membentuk jati dirinya sebagai manusia mukmin pula. Dan membentuk setiap anak mukmin harus dilakukan sedini mungkin, bukan menunggunya setelah ia dewasa, akan tetapi semenjak dari bayi, bahkan sebelum suami isteri melakukan hubungan sebadan. Untuk itu, di samping waktu menunggu kelahiran bayi merupakan waktu yang penuh kebahagiaan bagi setiap insan, diharuskan pula menyambut kedatangannya dengan amalan-amalan yang islami. Berikut ini adalah berupa langkah islami untuk menyambut kedatangan sang bayi. 1. Adzan dan iqamah di saat bayi dilahirkan. Dalam waktu yang segera mungkin, anak yang baru lahir butuh diazani dan diiqamahi. Hukum melaksanakannya adalah sunat dengan cara azan di telinga kanannya dan iqamah di telinga kirinya. Sedangkan yang pantas melakukan adalah bapaknya sendiri. Adzanlah dan iqamahlah dengan penuh khusyuk, pasrah dan mengharap. Pastikan suaranya jelas, sebutannya tepat, dan lebih baik lagi bersamaan dengan menghayati maknanya. Di saat adzan dan iqamah, diperkenankan hati bapaknya mendambakan atau mengharapkan agar Allah Subhanahu wa taala menjadikan telinga, mata, lidah dan seluruh anggota anak itu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dan jauh dari syaitan. Kesunahan adzan dan iqamah bagi bayi ini tidak lepas dari beberapa hadis. Di antaranya adalah sabda Nabi yang berbunyi, "Man wulida lahu mauludun wa udhina fi adhanihi al-yumna wa aqama fi udhunihi al-yusra lam tadurruhu ummus sibyan." Barang siapa yang melahirkan anak lalu telinga kanannya diazani dan telinga kirinya diiqamai, maka anak itu akan dijauhkan dari gangguan jin atau syaitan. Diriwayatkan Abu Ya'la Al-Musili. Dalam kitab Fil Yaumi wal Lailati dan Imam Baihaqi dalam kitab Syibil Iman dari hadisnya Husain. Sedangkan mutiara hikmah yang terkandung dalam adzan dan iqamah tersebut sebagaimana yang telah dipaparkan Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam kitabnya Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud, bahwa amalan ini mempunyai hikmah dan peranan yang sangat besar terhadap pertumbuhan anak kelak. Di antaranya, ia bertujuan untuk memastikan kalimat pertama yang masuk dalam pendengaran anak adalah kalimat suci, kalimat kebesaran Allah Subhanahu wa taala, syahadah serta seruan kepada solat dan kejayaan digemakan ke telinga bayi agar hikmah dan pengertiannya menyerap hingga ke lubuk kalbu si anak, walau secara substansinya ia tidak merasakan. Kemudian anak itu menjelmakannya dalam bentuk keyakinan dan amalan sepandang haidnya. Selain itu, kalimat ini juga berperanan penting sebagai penghalau iblis dan syaitan. Syaitan senantiasa merancang dan mencari peluang untuk menyesatkan anak Adam. Namun adzan dan iqamah amat ditakuti mereka. Maka tindakan adzan dan iqamah itu sebagai gendang perang dan amarah keras ke atas syaitan supaya ia tidak mendekati anak itu. 2. Membalut mulut bayi atau teknik. Teknik ini dilakukan dengan meletakkan sedikit isi kurma ke atas jari telunjuk dan memasukkan ke dalam mulut bayi, serta dengan perlahan digerakkan jari itu ke kanan dan ke kiri mulut bayi. Ini dilakukan sehingga si buah kurma tadi menyentuh
pada keseluruhan mulut bayi, dan kurma tersebut akan masuk ke dalam rongga tekaknya. Jika tidak ada kurma, maka boleh digantikan dengan manisan seperti gula dan sebagainya. Dan merupakan hal yang paling utama jika kurma tersebut sebelumnya dikunyah oleh orang alim atau orang soleh yang untuk mendapatkan keberkatannya. Dalam satu hadis diriwayatkan oleh Al-Bukhari dari Abi Musa radhiyallahu anhu, katanya, an Abi Musa radhiyallahu anhu qala urida li ulamun fa'ataitu bihi an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fasammahu Ibrahim wa hannakahu bitamaratin wa da'a lahu bi barakatin wa dafa'ahu ilayya, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Dari Abi Musa radhiyallahu anhu, ia berkata, telah dikaruniakan kepadaku seorang anak, aku membawanya menemui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda menamakannya Ibrahim, lalu baginda mentahniknya dengan kurma dan mendoakan keberkatan untuknya. Kemudian baginda menyerahkan kembali anak itu kepadaku. Diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam kitab sahihnya. Amalan tahlik ini adalah untuk menguatkan anggota mulut bayi supaya lebih mampu untuk menghisap susu ibunya. 3. Bersyukur atas karunia yang diberikan Allah. Siapa saja yang telah dianugerahi sesuatu oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk anugerah anak, maka hendaklah mereka mengucapkan syukur dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, kerana dengan syukur dan ungkapan pujian tersebut akan berakibat terhadap bertambahnya nikmat, sebagaimana yang tertuang dalam firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim, la in syakartum la azidannakum. Surat Ibrahim ayat 7. Jika kalian bersyukur, aku akan menambah nikmat untuk kalian. Oleh kerana itu, kedua orang tua jika dianugerahi anak, hendaklah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang telah dilimpahkan kepadanya. 4. Mencukur rambut bayi. Di antara kesunatan menyambut kelahiran anak ialah mencukur kepala anak pada hari ke-7 dari kelahirannya. Kemudian bersedekah kepada orang-orang fakir dengan perak seberat timbangan rambutnya itu. Terdapat beberapa hadis yang menjelaskan perkara ini. Antaranya ialah dari Ja'far bin Muhammad, dari ayahnya, dia berkata, Fatimah radhiyallahu anha telah menimbang rambut kepala Hasan, Husain, Zainab dan Ummu Kulsum, lalu dia menyedekahkan perak seberat timbangan rambut tersebut. Diriwayatkan oleh Imam Malik. Demikian sedikit penjelasan tentang kewajiban orang tua ketika menanti sang buah hatinya. Pengorbanan yang diberikan oleh kedua orang tua berupa rasa syukur dengan bersedekah senilai perak yang seberat rambut sebenarnya tidak sebanding dengan karunia Allah yang diberikan kepada keduanya. 5. Memberi nama yang baik sebagaimana yang penulis paparkan di atas. Nama yang baik merupakan hak dari anak. Nama-nama yang baik adalah nama-nama yang disukai Allah Subhanahu wa taala dan dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau para imam. Nama-nama yang dianjurkan adalah nama-nama yang menunjukkan penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. 6. Akikah. Di antara kesunahan menyambut kelahiran bayi ialah berakikah. Arti dari akikah adalah menyembelih hewan ternak, kambing, sapi dan unta, seakan hukumnya
Sedangkan hukumnya terjadi perbezaan pendapat di kalangan ulama, namun yang banyak digunakan hukumnya adalah sunat muakkad, sunat yang sangat digalakkan. Keterangan tetap tentang akidah di atas tidak lepas dari hadis Rasulullah SAW yang bersanad dari Samurah sebagai berikut: an Samurah an Rasuli annahu qala al-ghulam murtahinun bi'aqiqatihi yuzbahu anhu yawm as-sabi wa yuhlaku ra'suhu wa yusamma. Rawahu Ahmad wa Tirmidzi. Dari Samurah berkata, Rasulullah SAW telah bersabda, setiap anak itu digadaikan dengan akikahnya yang disembelihkan untuknya. Pada hari ketujuh diberi nama dan dicukur kepalanya. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Tirmidzi. Berdasarkan hadis di atas dan hadis-hadis lain bahawa akikah dilakukan pada hari ketujuh dari kelahiran bayi. Namun demikian berdasarkan pendapat Imam Malik bahawa penentuan hari ketujuh seperti yang dilihat pada zahir hadis hanyalah berbentuk anjuran saja. Kerana itu, seandainya tidak dapat dilakukan pada hari tersebut, maka berakikah pada hari keempat, 8, ke-10 atau hari berikutnya sudah memadai. Akikah dituntut bukan hanya untuk menghidupkan sunnah Rasulullah SAW, tetapi juga untuk menambah rasa syukur dan kegembiraan ibu bapa terhadap anugerah cahaya mata atau zuriyah. Di samping itu, hal tersebut juga merupakan latihan untuk umat Islam dalam melakukan sedikit pengorbanan. 7. Tahniah. Tahniah adalah ucapan selamat atau doa dari orang-orang sekitar untuk lebih memberikan tahniah. Dianjurkan memberitahu kepada tetangga, kerabat dan sesamanya agar mereka sama-sama tahu dan memberikan ucapan selamat atas kelahiran sang buah hati. Selain itu, amalan ini juga dianjurkan untuk menghibur saudara dan tetangganya serta mengeratkan silaturahim sesama muslim. Sekiranya seseorang itu tidak sempat untuk mengucapkan tahniah, adalah digalakkan untuk mendoakan kesejahteraan kepada keluarga yang melahirkan dan anak yang baru dilahirkan. Antara doanya ialah barakallahu laka fil mawhubi wa syakartal wajiba wa balagha rusydahu wa ruzifta birrahu, yang artinya semoga Allah memberkati kurnianya, syukurlah atas pemberian ini, penuhilah keperluannya dan rezekikanlah masa hadapannya. Kemudian apabila doa ini diucap, maka disunatkan pula kita menyahutnya dengan ucapan barakallahu laka wa baraka alaika. Mudah-mudahan, yang artinya mudah-mudahan engkau juga diberkahi Allah serta dilimpahi keberkatan ke atas engkau. Demikianlah tuntunan agama dalam mengembirakan keluarga yang baru dikaruniai seorang bayi. 7. Khitan sunnatan atau sunnatan. Khitan ialah memotong selaput kulit yang menutupi kepala zakar lelaki atau memotong sedikit ujung daging yang tumbuh di dalam faraj perempuan. Dalam hal ini Rasulullah SAW telah bersabda, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al-fitratu khumsun al-khitanani wastihdadu wa qassu syaribi wa taqlimul azhari wa natful ibati. Rawahul Bukhari wa Muslim. Dari Rasulullah SAW beliau bersabda, kebersihan itu 5 perkara: berkhitan, bercukur bulu ari-ari, menggunting misai, memotong kuku dan mencabut bulu ketek.
Rawahul Bukhari, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Dalam permasalahan pencetuskan hukum khitan, ulama masih terdapat perbezaan pendapat sebagai berikut. 1. Menurut Imam Abu Hanifah dan Imam Hasan Al-Basri bahawa berkhitan itu sunnat hukumnya. 2. Manakala menurut Imam Syafi'i, Imam Malik dan sebagian yang lain mengatakan khitan hukumnya adalah wajib. Selain itu, kebanyakan ulama berpendapat bahawa berkhitan itu mula diwajibkan bila mana umur anak-anak hampir usia balik. Ini kerana memudahkan bagi mereka menunaikan tanggungjawab hukum syarak yang ditetapkan ke atas mereka apabila balik kelak. Tetapi berkhitan adalah lebih afdal dilakukan pada hari pertama dilahirkan. Ini bersesuaian dengan hadis Rasulullah SAW yang bermaksud baginda Rasulullah SAW melaksanakan akikah untuk Hasan dan Husain serta mengkhitannya keduanya dalam tempuh 7 hari dari hari kelahiran. Diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi. Demikianlah, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.